Peata Nua. Dir sahar na tá an. Tá Peata Nua ag tastal ó chlán I rin. Tá cat ag tastal wathe. Fech an gat dove. Sa mammy. Fech an gat lia. Sa daddy. Fech an gat rua. A dúirt na páistí le chéile. Thosaigh an chlán go léir ag gáire. Ceistena, ceiste hain. Céin lá a bhí ann. Ceiste dó. Cad a bhí ag tastal ó chláán I ghuinn. Ceiste trí. Céin sais anmhí a bhí ag tastal uhu. Ceiste cahar. Cad a dúirt na páistí le chéile. Ceiste cuaig. Thosaigh an chláán ag gáire. Peata Nua means a new pet. Day Saturn atá ann, so it's Saturday. Tá Peata Nua ag tastal ó chlán I ghuinn. So chlán I ghuinn I want a new pet. Ag tastal means want a new pet. Tá cat ag tastal uhu. They want a cat. So it's wanting from them a cat. Fech an gat dove. Look at the black cat, said Mummy. Fech an gat Leah. Look at the grey cat, sa daddy. Fech an gat Rua. Look at the red cat. A dúirt le páistí le chéile. Said the children, le chéile means together. The children said together. Thosaigh an chlán go léir ag gáire. The family started laughing together. They all started laughing.